Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä sizi selämneer. İsteerim sölemää, ani studiyamızdan büün çıktık hem bulunêrız bir saygılı insanın evindä. Bir insan, angısı bütün yaşamasını jurnalistikaya adamış hem bütün yaşaması büün dä çalışêr bu uurda. Gagauziyanın kıymetli yaşayanı, Gagauziyanın şannı jurnalisti Anna Nikolaevna Jekova. Anna Nikolaevna, zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Saa ol, isteerim sölemää, ani kablettiniz bizi büün. Da biz siiredicilerimizä açıklayacez sizin zanaat yolunuzu. Büün bir çıkış yapêrız işimizdä. Çıkış diil. Bölä bir annadacez, nesoy, zordu mu, kolaydı mı. Bu afta Moldovada nışannanêr jurnalistlerin zanaat günneri. Siz bulundunuz Gagauziyanın ilk jurnalistlerin arasında. Anna Nikolaevna, siz tutêrsınız mı aklınızda o kıpımı, açan siz verdiniz kendinizä karar, ani bän olacam jurnalist? Bän vermedim ölä karar, bana bölä izin verdi benim redaktorum. Vitaliy Vasilyeviç Kurökin gazetada, "Ленинское слово" adına. Bän ilk kerä açan geldim, o bana sordu, sordu, sordu. Bän durêrım onun önündä, bişey bilmeerim bu iş için, bişey bilmeerim. Bitkidä o deer: «Ну, хоть стенгазету когда-нибудь писали?» Писала, даже выпускала, Виталий Васильевич. «Всё, вы нам подходите». Yazdım ilk bir habercik, küçücük ölä bir, 10 stroçka. Çokmaydanın tauk fermasının işçileri için. Bän getirerim, bana koydular, bana cuvapçı Nona Dikaya. Getirerim ona, o hepsini çizer, çizer, çizer. Da üstündä çekeder yazmaa. Bän deerim, bu nasıl? İştä bän birazcık onu yaptım, nicä lääzım. Tiparladılar. Gonorar verdilär 10 rubla bana onun için. İkinci getirerim, o genä bana deer. Çekeder ölä. Deerim, bölä iş olmayacek. Annat bana, nesoy bu iş, bän bilmeerim bişeycik. Da gittim dä kendim yaptım bir habercik. Sora kablettim bir izin, gideyim dä yapayım Moldselhoztehnikanın himiya skladları için. Avtobusa geeri gelerim, benim fikirimdä peydalandı bütün material hepsicii. Geldim, yazdım onu hepsicii, tiparladım, maşinkadan geçirdim dä getirdim onu. O bana deer, kim bunu yazdı? Bän yazdım. Sän yazdın, o inanmêêr. Bän yazdım. Gideriz Kurökinä, redaktora. Redaktor deer: «С неё журналист будет, я её оставляю». Da te o zamandan çekettim. 6-sında dekabr 1965-inci yılda çekettim jurnalist işini. İşledim 50 yıl sade jurnalist. Sade jurnalist. Bir kerä dediydim kendimä, deerim, Allah korusun, bir uşaam da bölä bir zanaat alsın kendisi. O kadar zor, o kadar cuvapçı, o kadar esapçı, o kadar çok bilgici insan, nicä jurnalistlär yok. Bän bekim söleerim benim nesillerim için. Büün var hertürlü jurnalist. Büün kimär kerä açan okuyêrım bir haber, ani canını koparêr. Sansın diişti dünnenin sesi. Ama diil hepsi. Var çok insanım, çok kuvetçim, çok dostlarım, angısı işleerlär soţial payaklık içindä. İşleerlär. Pek gözäl işleerlär. Tutêrlar o tradiţiyaları, angıları geldi, ördü bir jurnalistlerdän, eski jurnalistlerdän. Bizdä o zaman en önemliydi, lozungdu gazeta, gazeta için. Газета не только коллективный пропагандист и агитатор, но и организатор. Bunu hepsicini o kadar götürmää, ki kendini bir kerä makar kirletmemää, götürmää bölä cuvapçı, az kimä bekim düşärdi. Ama var bir dä. İkinci profesiya, bir zanaat, jurnalist yavaş-yavaş kaybeler. Büün jurnalistleri kulvermeerlär. Neredä var universitettä, neredä üürederlär jurnalist? Bizdä yok, ama Moldovada var, Kişinövda var, ama bizdä yok. Şükür Allaha. Ama bölä profesiya lääzım olmalı, Allahtan da olsun. Anna Nikolaevna, sölediniz, ani dua edärdim Allaha, ani benim uşaklarım istämesinnär jurnalist olmaa. Saygılı seyircilär, gerçektän isteerim sölemää, ani jurnalistlär hepsi ölä dua ederlär, ani onnarın uşakları jurnalist olmasınnar. Çünkü jurnalist o diil sade jurnalist. O hem politikacı, hem doktor, hem üüredici, hem psiholog, hem cümnä aktivisti. Bu hepsi zanaatlarda o lääzım annaması olsun, hem lääzım bilsin. Çok bilgileri olsun. Kendisi dä hep bir ileri bilgilerini dä götürsün. Bän dooru söleerim, büün dä okuyêrım, bakêrım, nasıl nicä. Şindi işlämeerim. Ama kimärkerä bir şeycik alêrım da koyêrım. Yaptım bir şeycik, koyêrım internetä, ko dursun orada, dursun. Anna Nikolaevna, siz kaç yıl işlediniz gazetada hem televiziona ne zaman geçtiniz? Hepsi dä 50 yıl. Hepsi bütünä 50 yıl. 50 yıl. Gazetada işledim 65-tän 90-ıncı yıladan. Televiziona nesoy geçtiniz? Nesoy karar verdiniz? Çünkü gazeta jurnalistikası hem televizion jurnalistikası ayırılêrlar biri-birindän. Ayırılêr, ama hepsindän geçtim. Hepsindän dä, gazeta, jurnal, hep erdän işledim. Nicä bän geçtim, bän 1969-uncu yılda beni çaardı Vitaliy Vasilyeviç Çurkin, redaktorum, da dedi, Komrada geldi üçüncü sekretari, merkez. Merkezin komunist sekretari, üçüncü. Da sordu, nasıl burada в месте компактного проживания населения гагаузов есть на гагаузском языке, что издаётся? Deerim, bän, bir şeycik yok, nasıl yok, bizdä yok. Ama Komrat rayonunun sade. Sän bizdä bir tek jurnalist, gagauzka. 8-indä martın çıksın bir sayfa gagauzça. Gagauz dilindä. Bän deerim, Виталий Васильевич, а это ничего, что я могу тут родить, я была в декрете? Это приказ. У него всегда так было. Он cenkçi adamdı. Bu izin. Yaparsın. Da çıktı. Sormaa hem sölemää, ani bän istämeerim, yok. Söledilär, mutlaka lääzım yapasın. Çıkardık onun kabinetindän, öbürlär beklär, çaarardı kabinettä, öbür işçilär beklärdilär, nasıl kabinettä olacek, ne türlü çıkacek kabinettän. Zordu mu, Anna Nikolaevna? Bän onun için çekettim bunu, dedim, şey, bir, bu 69-dan 75-ä çıkardı her ay. Bu sayfa, Bucaktan erleri. Bucaktan erleri ona koydu Dmitriy Karaçoban. Biz ondan topladık hepsimizi, yazdık dolayımızda, gazetanın dolayında. Kim yazardı, kim interesat olardı gagauz dilindän, gagauz istoriyasından, gagauz kulturasından. Karaçoban onnarın arasındaydı. Biz eni redaktorlan gittik ona evä, koyduk plan, yaptık hepsini, hepsini topladık bir erä. Sora bir parça vakıt kurudu, deerlär, dedim, kapamışlar, kapamadılar. Bizdä tipografiyada набор, скажу по-русски. Набор, birär bukvacık toplardılar. Burada durêr bu bukva, burada durêr bu bukva. Наверное, buradan, a buradan, a buradan. O, ayakça deerlär, наборщицалар. Birär bukvalar toplêêrlar. Sora onnarı заключали в особые формы. И потом печатали в этой форме. A kaybederlär bukvalar. Ü, ö, ya. Ya. Kaybederlär bukvalar. Yok. Gitti o zaman Hrökin tipar, partizdat tiparına, da oradan getirdi o bukvaları. Sora açan çekettilär kırılmaa noktacıklar, Hrökin gitti stomatologlara, da dedi, te bu bukvaların üstündä припаяйте, что эти две точечки, припаяйте. Onnar da kırıldılar. Sora bulduk birkaç bukva türk dilindän, türk alfabetindän. Açan söz yoktu, neylän, ne istedim. Sora kablettik açan bir eni maşina, linotip. O zaman biz vardınca hepsi, genä çekettim. 75-tän 80-ädän çıkaramadık. 80-dän sora taa işledim ne kadar, 90-adan hep bir çıkardık bu sayfa. Da açan bizi kapadılar Bucaktan erleri, geçti. Kapadılar gazetayı Komünist Bucaka. Da Bän geçtim ozaman, bän ozaman işlämedim. Da ölä oldu ki, benim gelinim oldu önderci Komrat televizionuna. Sataştı başıma. Yok kim yazsın kimsecik gagauzça, yok kim yapsın. Ozaman yazardı İvan İvanıç Topal. Topracı rahmetli oldu. Topracı tirgen olsun. O yazardı, yazardı prosto türkücükleri, birär sţenkacık koyardı yanında, hepsini yazardı, ölä koyardılar onu. Sataştı da bän geldim genä. Televiziona uşak. Televiziona, bän geldim televiziona. Kocam deer: "Всё, kaybettik seni", söleyecäm. "Yok evdä bişeycik, olmayacek evdä bişeycik, ne zaman görecäm seni?" Deerim: "İnan, ya işleyecäm sade buradan, ne kadar orada lezedä gelmeyecäm." Da o gün geldim evä yarım 8-dä. O durêr orada, deer: "Я всё понял". Da genä ölä çeketti. Deveräk. Bilmärdim ne gün, ne gecä. Ne gecä. Hrökin bizä deerdi: "Сегодня идёшь и снимаешь репортаж, ночной репортаж". Geldilär kombaynerlar Kazahstandan kendi kombaynalarınnan toplamaa, yardım etmää bizä toplamaa bereketi. Onnar işleerlär, sän, jurnalist, neçin işlämeersin? Gidersin. Onnarlan bilä. Onnarlan bilä. Gecä onnar bana göstererlär, bän yazêrım: "Намолоты такие-то, фамилии такие-то, и гектары такие-то, откуда они, собственно, всё". Sabaalän Hrökin önündä ночной репортаж hazır. Hazır yapılı. Da genä oturêrız, evä yok gitmää. Gecä ani uyumadın, o sayılmaz bişey. Ani sän geçtin, yola gittin, yoktu ne maşina, bişeycik yolda. Alêr bir kimsä islää, alêr. Ya, ya. Neylän sade gezmedik bu dünnedä. Ondan bu yok nicä bişeycik. Ночной репортаж hazır. Çekedersin genä işlemää. Oturêrsın genä masaya da işleersin. Türlü işlärdik. Gecä dä işlärdik. Neçin ki o kadar zordu. İş uzanardı, neysä. Lääzımdı tipa vermää печать, сдать печать, сдать, ölä deerdi. Газету, чтобы начали работать уже, типа, эти, кто печатает, печатницы. Ay, etiştirämärdik. Da saat 10-da taa verärdik podpis. Açan bän дежурный, были дежурные. Açan bän taa imzalamadım bitkiyädän, Hrökin bitkinci, neysä, gazetayı vermärdik. Onnar lääzımdı mutlak, onardan taa ileri işte yok. Bütün gecä işlärdi. 10-da imzaladı gazetayı, biz gideriz evä. Bir kerä saat 2-dä beni kaldırêrlar, hem korrektoru. Gecä 2-dä. Gecä, gecä, gecä. Kaldırêrlar. Tiparlamışlar 2000 ekzemplär gazetayı. Ozaman görmüşlär, ani çıkmêêr рубрика «Партийная жизнь». Da sora? Партийная. Bilersiniz, inanmayacanız. Saat 5-ädän korrektor hem bän nicä печать koyardık. «Партийная жизнь, партийная жизнь, партийная жизнь, партийная жизнь». 2000 ekzemplära. 2000 ekzemplära. Sabaalän gazeta, kimsey bişey bilmeer. Siiredicilär, üüredicilär, kimsey bişey bilmeer. Ani biz bütün gecä koyduk, sildik, gazeta çıktı. Nicä lääzım, «Партийная жизнь». Bir kerä bizdä hepsindä vardı Rabselkor. Lääzımdı herbir tipa, herbir kolhozda, herbir küüdä olsun ölä insan, angıları bizi haberleerlär, ne yaşêêr deyni. Рабочий сельский корреспондент. Geldi bir çocuk Başküüdän, Armatadan, onu birdän секретарь комсомольской организации, bän onu birdän Rabselkor. Deerim, taman 9-u mayın yaklaşardı. Deerim, açan sizdä bitecek, başlayacanız buluşmayı cenkçilärlän, birdän bana açêrsın telefonu. Çocuk annadı, nicä lääzım, birdän. Yarım 1-ä gecä: «Анна Николаевна, у нас только что завершилась встреча с ветеранами войны. Информацию возьмёте сейчас или подождём до утра?» Я сказала: «Милый ты человек, ты у меня будешь самым лучшим корректором». И действительно, был такой активный, ölä çok yardım edärdi bana o çocuk. Bilmeerim, yaşarsın, saa olsun, Allah versin saalık ona. Pek ölä dä istärdik. Anna Nikolaevna, bu sıkı zanaat işindä siz uşakları dünneyä getirmää hem onnarı büütmää nesoy vakıt bulardınız? Alöna, bulardık vakıt. Kendim uyumardım. Uşaklar da, açan bän te дежурная по выпуску. Vardı bizdä bir büük masa. Maavi tüläncä serindeyse. Üstündä, ilk polkada, ilk sergindä durardı gazetalar. Советская Молдавия, Известия, Правда, Комсомольская правда. Hepsi, значит, a öbür yılların aşaada durardı. Vardı bir büük perdä orada. Hep bölä iki renktä. Da uşakları koyduk, açan evä gidän uşakları koyduk oraya gazetaları. Bir kerä çocuum kalkêr, sabaalän çekeder aalamaa: «Мама, ты меня забыла в редакции». «Как забыла? Ты же в постельке». Düşündä görmüş. «Я просыпался, звал тебя, тебя не было. Я просыпался, звал тебя, тебя не было. Ты меня забыла в газете». Так, bän dä uyardım, bän dä uyumardım. Çok yardım edärdi uşaklar, kendilär açan büüdülär, biri-birindän edärlär. Çok yardım edärdilär. Kocam yardım edärdi. Bir kerä kışadı, onnar oynardılar bizim işimizdä. Bir kerä kışadı almış iki kukla, birini sardı, koydu, öbürünä deer: «Uşakları doyurasın, koyasın uyumaa. Bän giderim Yalpın ötänä за материалом». Açan gördüm bölä, deerim: «Vitya, Vitya, ne yaparız biz?» O da bana yardım edärdi. Hrökin açan gördü, dedi, bu biler hepsicini yapmaa. İşlärdi piyesta инженер связи. Deer: «Аня, завтра выходной, придёте с Витей, мне немножко нужна ваша помощь». Da deer Vitya: «У вас внедрили селекторную связь. Это, значит, общий связь. И потом каждый имеет, приходит руководитель, включает отдел и разговаривает с ними уже по телефону, чтобы не вызывать её в кабинет. Сделаешь мне такое?» Сделал. Сделал. Знаете, вот, dooru sölemää, çoyu bölä işlärdilär. Bizdä vardı umut yarınkı gün için. Biz bilärdik, dedim, bu gün benim bir gözäl olacek. Uşaklar büüyerlär. Birisi baa, yıldız, hepsi. Biz kaldırardık başımızı yıldıza da bakardık. Gözellenärdik, hepsi gözelliydä durardı. Bir kerä çıktım da, bilmeerim, bölä bu sevinmelik dünneyä mi, osa ölä balaktan mı, çıkêrım gitmää sabaalän. Açan etişerim portaya, komşuykan horozu çekeder ötmää. «Приветствую вас». Я её тоже приветствую. Просто любить мир, мир прекрасен, а мы сегодня не всё замечаем. Даже в такие трудные времена, всё прочее, мы собирались вместе, мы всё общее делали. 66-da, osa çeketmesinin 67-dä o kadar kar düştü. Ölä, o kadar yoktu gezmää, hepsi. Maşina da o zaman yoktu, gezmää, paklava yolları. Geldik biz işä, şapka yok. İşlemää biz yok, ne şapkasız. Hrökin deer: «Работайте. Сегодня обеда нету. Обед сегодня кушаем все в кафе. Я веду вас», говорю. Da açêr telefonu, Pında gönderecek геолого-разведочная экспедиция. Подгоняет движок, и на утро газета выходит, несмотря ни на что. Bulardılar. Не дай бог сорвать какую-то газету. Он не принимал этого. Это и почему он вот был именно как военный человек, ответственность он понимал. Его школу те, кто прошли, я думаю, настоящие журналисты его школу прошли. Büün olaydı kolaylık 65-inci yılı çevirmää geeri. Siz bu yoldan gideceydiniz mi, Anna Nikolaevna? Bän sanêrım ki bu diil bendän. Hepsi bu dünneyä geler, hepsini bu dünneyä yollêêrlar. kendi missiyasından. Belli ki bän ondan, bu benim missiyam olsun. Biz bölä taa missiyamı başarmadım. Taa lääzım işleyim. İşleyecäm. Anna Nikolaevna, te bu o zaman, açan gazetalar yazılardılar hem çıkarardılar programmalar televizionda, o kasetalar büün çoyu kaybeldi. Ama te bu programma, ani büün yazılêr, bu küçük fleş kart var nicä taa 100-200 yıl korunsun. Var çok orada programmam. Bän bir şey kendimdän yazamadım. Anna Nikolaevna, te 100 yıldan sora sizin evlatlarınız alarsaydı da görärsä bu programmayı, ya da jurnalistin elinä geçärsä büünkü programma 100 yıldan sora, siz büün ona ne isteersiniz sölemää acaba? Saalık hem saalık hem şükür, ani bölä işi o olacek nicä anmak. Yılların geçirmesindän, yılların içindän anmak. Jurnalistin işi olmalı ölä ki bu anmak, bu bir iz istoriyamızdan. Da belli ki çoyu insan, yani kim için biz yazardık, kim için gösterärdik, geçindi. Sanêrım ki biz anarız onnarı büün dä, onnar bizim aramızda. Herbir programmada, herbir açarda, herbirindä anmak insanı, angı bu dünnedä yaşadı, angısı kendi izini bu dünnedä, angısı gözelletti bu dünneyi, angısı sevärdi bu dünneyi. Saa olun, Anna Nikolaevna. İsteerim sölemää ki bän diil sade işimnän meraklanardım. Bän çok te kendim dä gözellederim dolayı, isteerim, ama kablettim büük nışannar, bir Gagauziyanın nışanı. Ama te bu nışanı, ani kablettim, bu nışan olmalı hem büük. O bir baaşış. Bu baaşış sizin, bizim televideniedän. Bu Afrika staus yımırtası. Ölä gözäl onu, ölä büük nesteynän, sevgiynän yapmışlar. Ki bän herzaman aklıma getirerim, çok horoz çekeder ötmää, açan bän çıkêrım. Çok saa olsunnar hepsi jurnalistlär. Jurnalistlär, hem sizä kuvet, ileri dooru da götürmää bunu da yazmaa, te nicä büün yazêrsınız hepsi için. Bekim, isteerim söleyim ki, dedim şkolanın, Hırkin şkolanın, bän açan geldim gazeta, orada işlärdim redaktor, замредактора, завотделом сельского хозяйства, ответственный секретарь и два корреспондента. Çıkarardık gazetayı üç kerä aftada. Siz neredän o kadar material bulardınız? Hem taa lääzım, bizä verärdilär izin almaa ofiţial materialı. Ne kadar? 30 proţent mi, bilmeerim ne kadar. Tipa işlär, tölä işlärdik. Siz annarsınız, nicä bu ne kadar stroçki. Bizdä vardı norma stroçek. Norma stroçek. Sıra sayısı. Da. Norması. Da, 4000 bukvaçık lääzımdı bütün, естественно, olsun, ne kadar işlemää. Da, не знаю, как он там. Никогда не задумывалась об этом. Спасибо вам, спасибо нам всем. И я старалась всегда всю жизнь. Вот, да, мне больше всего интересовало, каждый материал или каждое что-то было о чьей-то судьбе. Там называлась фамилия, эта фамилия, значит, помнится, те люди, angıları göktä, angıları Allahın önündä, onnar için anmak. Bu en büük iş, en büük iş, en önemli iş. Hepsinä şükür. Saa olun, Anna Nikolaevna, ani kablettiniz bizi büün dä annattınız bu zor yollar için, angılarından geçmiş gagauz jurnalistikası. Allah versin hepsinä bölä. Fikir hepsinä, hepsi ii yolda gitsin. Hem kirletmesinnär üzünü, hem с честью. Te o missiya, angısından yolladı, yollandı bu dünneyä, bitirmää. Saa olunuz. Saa olasınız. Böläydi, saygılı dostlar, büünkü programamız gagauz jurnalistika yolu için hem ilk adımnar için sizä büün annattı bizim musaafirimiz Anna Nikolaevna Jekova, Gagauziyanın şannı jurnalisti, Gagauziyanın saygılı yaşayanı, insan, angısı 50 yıldan zeedä bu yolu bizlerä deyni yapmış, hem biz dä büün, bizim borcumuz büün bu yoldan gidip onu üüsek uurda götürmää, nicä söledi bizim musaafirimiz. Saygılı dostlar, hepsinizä deerim saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.